Mobil kan? Beli, nak engkén ngajak yang ketemu dini? Gini, Dék, sebelumné iraga kan cuma kenal di WA gén. Alasan beli ngajak ketemu nia, iraga né pang kenal lebih dekat. Kenal lebih dekat engkén maksud beliné? Lebih dekat tuh maksud beli dalam hubungan raga ini, Dék. Pang lebih lah, kén matimpal. Nah, Dék pasti mengerti kan, kéngkén maksud beli itu nian tuh. Tapi sebelum lanjut, Dék saget ngelah deketan mungkin. Yén timpal biasa, liu kadék ngelah beli, tapi yén timpal ajak deket kondén ngelah. Sebenarnya uli pertama raga chatting itu beli nak ada rasa jadi. Yén kéné Dék nyak suba dadi tunangan beli. Nah, sing engkén ko Dék, yén Dék sing nyidang nyawab jani. Beli ngorang kéné pang pesu gén isin kenah beli ya. Emang sih, né cara nak buru-buru. Tapi pang Dék nawang, beli tuh seken-seken tulus jak Dék. Emang sih terlalu terburu-buru. Tapi ayo jalanin bareng-bareng. Seken kan Déknya ajak beli? Soalnya beli ini nak serius seken jak Dék. Mumpung raga dini, lu mau foto-foto nang dini dah yuk. Mengki minum jani. Maruh cukli jani ci ngajak minum. Nah, nek Rio. Nah, sing nyak ci, aké ké pajak idin. Pler, po. Koné jenengan sing nyak ci. Nging masalah lén, Nok, masalah lén. Ada masalah apa ci niki? Né, Nok, céwék né demen aké uli pidan ternyata malah tunangan jani. Céwék né kén, wah, kén, kén. Né, sing ngaé story jak dua, né jak né pasang aké panas kén. Kok ajak minum jani payu. Yuk, gas. Kén, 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 Bang, alun deh. Deh. Nok arak né. Bodoh botol lah arak. Nu masih cang ingat jak demo to, Nok. Tai apa? Béh, santai kén. Nu liu ada bintang di langit. Sing ya gitu, Tut. Ké uli pidan man jak demo to, jani bané jak nak lén. Kit. Nah, amun kéto jeg keneh ci é. Jeg maju ké ci. Aké selalu mendukung ci. Da kanti mundur ci. Asal kanti mundur jeg ti. Ada bin sik sekondén mangku banjar Nglénéng masih bisa ditikung. Nah, ya begitu jeg kal perjuangan cang majani né. Nah, ya begitu. Ci kal lanjut minum apa kala-kala ci? Nah, jeg pokok minum. Jebor cang pok wai jani. Nah, ya begitu, yuk naik gas. Nah. Cir, nak, cir. Iya, Pak, selamat siang. Iya, Pak. Oh, dari agent. Iya, Pak, ya. Untuk berapa bulan kira-kira nih, Pak? Oh, 8 bulan. Iya, Pak, iya, Pak. Siap, siap, siap. Tuh. Kéngkén carané ngorang jani jak Kadék né. Anggota mara jadian né. Sing ja pedih nah. Asané ia ngerti né untuk masa depan raga né. Telepon asané. Halo, Dék. Dija né? Sibuk? Oh, ngidang ketemu jani? Oh, jani. Oh, pok nadak, pok. Kal ada orang bi soalnya. Nah, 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 mun siap-siap malu, nah. Nah, nah. Nah, kan beli aja nadak ajak ketemu. Apa, Dék? Ampura nah, beli nadak ajak ketemu. Soalnya beli kal ada orang ya. Sebenarnya berat saja yén nyekat orang. Kok berat? Apa sih emangnya? Apa, Dék? Beli mara san nerima panggilan suruh magaé ke luar negeri. Luar negeri? Oh, Dék. Makelo beli? Lumayan, Dék. Sekitar 8 bulan, beli mara balik gitu. 8 bulan? Oh, Dék. Lumayan, Dék. Tapi nah, lo beli sing éngkén. Kan demi masa depan raga. Tapi ragané harus berjanji, Dék. Meskipun raga nyalanin hubungan jarak jauh. temen ngajak nemu. Kéné Gi, Kadék kar curhat. Nah, kalau ada curhat apa, Dék? Penting jasa. Kadék kar curhat masalah hubungan Kadék jak Paris. Masa semenjak ia magaé, akhir-akhir né sing ada waktu, terus sibuk. Mungkin ia sibuk magaé bisa, Dék. Ah, masa magaé sampai sing ada waktu nang bedik ngisi HP sih? Tahu aja masih, kan sing mungkin ia ngepul satu hari magaé. Tuh kan dia mah kadang-kadang bingung, apa mungkin Paris ngelah né lén gitu. Bah, bisa jadi tuh, Dék. Soal nak liun nak magaé keluar pasti ngelah pendamping. Masa gitu sih? Biasaan sih gitu, Dék. Nah, Dék sabar gén. Yén Dék perlu teman curhat, Gi ada kok. Makasih nah Gi, Yogi selalu ada waktu buat Kadék. Bah, mungkin jani né saatné raga ngungkapin perasaan ke Kadék. Dék. Gi, maaf nah, Kadék harus mulih jani, soalnya ada timpal yang pesan. Béh, nén nyi malu, Dék. Gi ngorang sesuatu penting nih. Sini lagi, timpalnya penting masih. Maaf nah. Halo, Gigi. Mai loncang dor jemaat né. Bang cang solusi bin pok. Oh, nah, nah. Jani, Bo. Niki, Gi. Tut, inget ci sing, kén cewek né manor tang cang pas teka minum jak dua tuh. Oh, inget né ké tuh. Maro cang suud ketemuan jak ia no. Mana kén? Ia galau no. Curhat jak cang usan. Kali no kéné ké tunangné ke luar negeri magaé. Ditu apa jani kesebat ci nikung? Kéné no. Maro cang kal ngungkap perasaan cang jak ia. Dengan ada nak nelpon penting koné. Jani bang cang solusi nak. Nah, ya gitu, jeg pepet gén terus. Liu kesempatan ci tuh. Halo, engkén, Dék? Halo, Yogi. Maaf nah, tunian Kadék enggal-enggal. Nah, nah, sing kén. Oh, aja tunian kar ngorang apa ja? Ada aja. Mai né jani mulih Kadék é. Oke, oke, jani OTW. Nah, nah. Cang orahin mulih lah, Tut. Nah, begitu aja gas, gas langsung. Nah, jadi kalau cang alun. Eh, Yogi, gan, gan, gan. Maaf nah, tunian Kadék enggal-enggal, timpalé penting soalné, ada penting. Nah, Dék, sing kén kok. Akhirné jumah masih ragané. Nah, kangen jak Kadékné. Udah aja teleponné. Anggapnya surprise nih, ya. Gi, makasih nah, Yogi selalu nimpalin Kadek di saat Kadek perlu tempat curhat. Nah, Dek, kaborang Gi, di saat Kadek perlu, Gi pasti ada. Makasih, Gi. Aku tahu, aku memang salah. Aku mengerti, aku tidak bisa memberikanmu cinta, perhatian, dan kasih sayang. Dan jika bersamanya kamu merasa nyaman dan bahagia, aku rela. Aku tahu aku salah. Aku tidak bisa selalu ada di sampingmu. Dan semoga kamu bahagia dengannya.